Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Урамра та сивӗ, хваттерте те. Кӳкеҫри пӗр ҫуртра пурӑнакансем виҫӗ хут утиялпа пӗркенсе ҫӗр каҫаҫҫӗ. Ачасем канаҫҫӗ, учительсем вӗренеҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче 48-мӗш шкул вӗрентекенӗсем кружоксемпе секцисене ҫӳреҫҫӗ. Лирика туслаштарать. Шупашкарта пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫыннисем хӑйсен халӑхӗ пирки сӑвӑ урлӑ каласа параҫҫӗ. Тӗллевсене палӑртмалла, вӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене ҫырса хумалла. Ҫӗршыв ертӳҫисем регионсенчи программӑсене тата пысӑк инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне ҫак мелпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫумӗнчи аналитика центрӗнче калаҫрӗҫ. Ун ӗҫне Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Проект управленийӗн майӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен тата ҫӗршыв правительстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ку енӗпе Раҫҫейӗн паха опыт пур, ҫӗршыв хӑй вӑхӑтӗнче виҫӗ наци проекчӗпе ӗҫленӗ. Халӗ йӑнӑшсемпе ҫитӗнӳсене хакласа вӑй хумалла. Экономикӑри лару-тӑру ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа та укҫа-тенке тухӑҫ паракан ӗҫе хывмалла. Ҫак проектсен пӗр тӗллев, Социаллӑ тытӑма вӑйлатмалла. Анчах та проект ӗҫӗпе регионсен паллаштармалла. Чӑваш Ен ку енӗпе пилотлӑ регионсенчен пӗри. Кунта проект офисне туса хунӑ ӗнтӗ. Ӗҫсем вара республикӑра ҫеҫ мар, муниципалитет шайӗнче те пурнӑҫланаҫҫӗ. Чӑваш Республикин бюджечӗн укҫи-тенкине тӑкаклатпӑр яланах программный продуктпа. Программа ҫук пулсассӑн эпир бюджет укҫине никама та памастпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн укҫа-тенкӗне сывлӑша кӑларса пенӗ пек пулать вӑл. Ҫавӑнпа та пире намӑс мар чӑваш халӑх умӗнче хамӑр яваплӑ ӗҫе йӗркеллӗ шайра ӗҫлесе пынипе налашласа каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна кунта питӗ тавлашуллӑ калаҫу пырать. Вӑл та питӗ лайӑх, питӗ интереслӗ. Пирӗн кунта ытти ҫынсем те килнӗ, министрсем, муниципалитет пуҫлӑхӗсем. Ҫавна май ӑҫта паянхи куна, хӑш регионта, хӑш муниципаллӑ образованинче, Раҫҫей Федераци территорийӗнче пур лучшие практикӑсем, лайӑх тӗслӗхсем. Ҫак лайӑх тӗслӗхсене эпир хамӑр республикӑна яланах илсе килсе ӗҫе кӗртсе янӑ. Ӗҫре ҫана шута хурса ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Вӑл яваплӑ утӑм тесе каласшӑн. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Раҫҫей Правительстви приоритетлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме 200 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Урамра самай сивӗтнӗ пулин те Кӳкеҫри нумай хваттерлӗ пӗр ҫуртра халӗ те ӑшӑ ҫук. Ҫынсем виҫӗ утиялпа пӗркенсе ҫӗр каҫаҫҫӗ-мӗн. Сӑлтавсене тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районне ҫул тытрӗ. Наталья Юрьевна ҫак ҫуртра 15 ҫула яхӑн пурӑнать. Юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫул хӗллесерен пӳлӗмре сивӗ пулни пӑшӑрхантарать ӑна. Термометр халӗ те акӑ 15 градус кӑтартать. Унӑн мӑнукӗ Настя халӗ каникулта, кашни кун килте. Анчах выляма та, уроксем тума та кӑмӑл ҫук. Пӳлӗмре ытла сивӗ. Вырӑн ҫинче виҫӗ утиялпа, ӑшӑ тумпа ҫывӑрма тивет кунта пурӑнакансен. Наталья Юрьевна сӑмахӗсем тӑрӑх, ӑшӑ пӑрӑхӗсене хӗллене хатӗрлемен. Ҫитменнине вӗсене виҫӗ ҫул ӗнтӗ вӗртмен те, тасатман та. Ҫак вырӑнтан пуҫласа пӗтӗмпех батарея сивӗ. Халь шухӑшласа пӑхӑр-ха, ҫынсем мӗнле пурӑнаҫ ҫак пӳлӗмре? Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак ҫуртра пӑхса тӑракан управляющи компани ҫук. Укҫа тӳлемелли квитанцисем вара тӑваттӑ таранах килсе тӑраҫҫӗ. Электричествӑшӑн, сивӗ шывшӑн, тӗп юсавшӑн тата ӑшӑшӑн уйрӑмшар. Пӑрӑхсем сивӗ пулнӑран пытармалли ҫук. Кашнийӗнех электричество кӑмакипе усӑ курма тивет. Ҫакӑ вара электроэнерги кӑтартӑвӗсене паллах ӳстерет. Квитанцири кӑтарту та пысӑк пулса каять. Икӗ ҫул пурӑнатпӑр. Кунтан улшӑну пулманччӗ. Ҫавӑн пекех сивӗ. Радиатор ҫутсах мӗн тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне как бы мӗн тӑваймастпӑр эпир. Укашкасем те юхса анаҫҫӗ, пирӗн стенасем те йӗп-йӗпе пулса мӗн тӑваҫ. Вот ремонт турӑмӑр пӗлтӗр. Пӗлтӗр мар кӑҫал ӗнтӗ ҫуркунне пӗлмест-ха результат мӗнле пулать ӗнтӗ. Укҫине ҫавӑн пекех тӳлетпӗр. 800-900 тенкӗ уйӑхне тенӗ пек. Халь еще эпир прописаци турӑмӑр акӑ тӑваттӑн кунта. Ҫак ҫуртра пурӑнакансен ӑшӑ парӑмӗ пӗтӗмӗшле 200 пине яхӑн. Наталья Юрьевна пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх парӑма кӗрсе ӳкнин пӗр сӑлтавӗ ҫук ӑшӑшӑн тӳлес теменни. Ҫуртра вӗри шыв пачах ҫук, анчах сиввишӗн те самай тӳлеме тивет-мӗн вӗсен. Сӑлтавне ҫуртра пурӑнакансем пӗлеҫҫӗ. Путвала анса пӑхма. сӗнеҫҫӗ вӗсем. Унта кашниех кӗрсе тухма пултарать. Алӑк ҫинче ҫӑра ҫук, анчах малалла иртеймӗн. Урайӗнче канализаци каяшӗсем. Унсӑр пуҫне тата сивӗ шыв пӑрӑхӗсем те шӑтнӑ. Унта та кунта фонтан пӗрӗхет. Ҫийӗнчех Кӳкеҫ администрацийӗн пуҫлӑхӗ патне шӑнкӑравларӑмӑр. Тепӗр 5 минутран грузовикпа маҫтӑр килсе ҫитрӗ. Инструменчӗсене йӑтса путвала кӗрсе кайрӗ. Анчах та кунта мӗн пулса иртнине ӑнлантарма килӗшмерӗ вӑл. Апла пулсан тӑрӑшсан ҫитменлӗхе 5 минутрах сирме пулать. Анчах никам та тытӑнасшӑн мар. Кӳкеҫ администрацийӗн пуҫлӑхне икӗ хут шӑнкӑравласан та пушӑ маррипе сӑлтавласа вырӑна килеймерӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр ун патне ҫул тытрӑмӑр. Владимир Вершинин шучӗпе пӗтӗмпех ҫынсем хӑйсем айӑплӑ. Администраци кунта яваплӑ мар. Первомайски урамӗнчи 20-мӗш ҫурт хуҫисен вара хӑйсен пӗрле пухӑнса канашланӑ хыҫҫӑн е ҫурт хуҫисен пӗрлешӗвне йӗркелемелле, е ҫурта пӑхса тӑма управляющи компани тара тытмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑй тивӗҫӗсене ҫын прависемпе ӗҫлекен омбудсмен пурнӑҫлӗ. Темиҫе кун каялла Патшалӑх Канашӗ ҫакӑн пек йышӑну тунӑччӗ. Раҫҫей омбудсменӗ Анна Кузнецова Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко патне ҫырупа тухнӑ. Ҫак тытӑма регионсенче упраса хӑварма ыйтнӑ. Чӑваш Республикин Юстици министерствин сайтӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй тивӗҫӗсене ҫӗнӗ кандидатура тупиччен ҫеҫ куҫарнӑ. Аса илтеретӗп, ҫак должноҫа йышӑнакан Вячеслав Рафинов патшалӑх канашне суйланнӑ. Республика парламенчӗн сайтӗнчи информаци тӑрӑх, саккунпа уполномоченнӑй аппаратне пӗтернӗ. Вӑл виҫӗ ҫынран тӑнӑ. Саккун органа пачах хупма ирӗк парать пулин те Чӑваш Енре ку ҫулпа кайман. Ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑй должноҫне вара упраса хӑварма йышӑннӑ. Ку эрнере виҫӗ канмалли кун пулӗ. Эрнекун Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявлать. Ҫавна май республикӑн тӗп хулинче уяв мероприятийӗсем пулӗҫ. 11 сехетре Хӗрлӗ лапамра митингран пуҫланӗ вӑл. Пултарулӑх коллективӗсем, наципе культура автономийӗсем концерт кӑтартӗҫ. 12 сехетре вара оперӑпа балет театрне ҫитсе курма чӗнеҫҫӗ. Кунта та тӗрлӗ халӑх юрри-ташшин концерчӗ пулӗ. Вунӑ сехет ҫурра йӑлана кӗнӗ йӗркепе Турӑ Амӑшӗн Хусанти турӑшне халалласа хӗреслӗ ҫул иртӗ. Вӑл Турӑ Амӑшне чиркӗве илсе кӗнине халалланӑ собор умӗнчен пуҫланӗ. Турра ӗненекенсем республика тӳремӗнчи Христос чӗрӗлнине халалланӑ чиркӳ таран утса тухӗҫ. Ҫак вӑхӑтра 3 сехете кунта транспорта кӗме чарӗҫ. Унсӑр пуҫне ирхи 7 сехетрен кӑнтӑрла иртни тӑваттӑччен Хӗрлӗ тӳремре тата ун ҫывӑхӗнче машинӑсене хӑварма юрамӗ. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та ҫынна поэзи кирлӗ, палӑртать чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ библиотекӑра тӗрлӗ халӑх ҫамрӑкӗ пуҫтарӑнчӗ. Тӗрлӗ чӗлхепе сӑвӑсем вуларӗҫ вӗсем. Сар хӗвеллӗ ывӑҫ, ывӑҫ ҫӗкленет, тӑкать, кулать. Ку вӑл ӑҫти таврара? Пурнӑҫра е юмахра? Юмахра мар, пурнӑҫра. Ку вӑл пирӗн таврара, пирӗн савнӑ ҫӗршывра. Чӑваш, вырӑс, тутар, мари, эрмен, беларуҫ. Шупашкарта ҫеҫ 90 ытла наци ҫынни пурӑнать. Сӑвӑ урлӑ яшсемпе хӗрсем халӑхсем пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑннине кӑтартма шутланӑ. Айтадж Керимова тӑван Азербайджан ҫӗршывӗпе кӑштах та пулин паллаштарма май пулнишӗн савӑнать. Эй, bilirçi sen benimsen, Yurdum, yuvam, mescenimsen, Anam doğma vetenimsen, Ayrılar mı könül candan, Azerbaycan, Azerbaycan. Ан тив ҫав чӗлхесем, ҫав чӗлхесен пӗрлӗхӗ, ҫав чӗлхесен маттурлӑхӗ пирӗн кӑмӑла ҫӗклетӗр, пирӗн туслӑха ҫирӗплеттӗр, халӑхсене ҫывӑхлаттӑр. Поэзи фестивалӗсем пурнӑҫра яланах кирлӗ. Ҫамрӑксене те, ҫамрӑклӑх урлӑ кашнисене те поэзисӗр пирӗн пурнӑҫра пурнӑҫ кичем. Поэзи пӗле эпир хаваслӑрах, савӑнӑҫлӑрах, пултаруллӑрах. Тӑван ҫӗршыв хӑвачӗ, тавралӑх илемӗ, халӑхсен туслӑхӗ. Автор мӗн калас тенине конкурса хутшӑнакансен ӗнентерме ҫӑмӑлах мар. Пӗри наци ҫи-пуҫӗпе илӗртет, тепри янравлӑ сассипе тыткӑнлать. Ӑста тантӑшӗсене курса пурин те пултарулӑхне туллин кӑтартас килет. Мана пан хӗрача унта тутарла каланӑччӗ сӑвӑ. Питӗ килӗшрӗ. Эпӗ паян сӑвӑ вуларӑм. Мана Раиса Сарпи ҫырнӑ. Питӗ лайӑх вӗреннӗччӗ, но сӑмахне манса карӑм. Конкурс йӗркелӳҫисем кун пек майпа яш-кӗрӗм ытларах туслашасса, поэтсемпе ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпе кӑсӑкланасса шанаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсем шӑрҫаланӑ йӗркесене те вуларӗҫ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗр-пӗр журналта пичетлесси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Ачасем каникулта пулин те Шупашкарти 48-мӗш шкул вӗрентекенӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем кружоксемпе секцисене ҫӳреҫҫӗ, шкул сайтне те пуянлатма шут тытнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа пушӑ вӑхӑтра компьютер программисене алла илеҫҫӗ. Марина Пучкарева шкулта вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫакӑн пек панносем тума хӑй тӗллӗн вӗреннӗ вӑл. Пӗрле ӗҫлекенсене каласа парсан лешсен те туса пӑхма кӑмӑл ҫуралнӑ. Ачасем каникула кайсанах хӑйсем парта хушшине ларнӑ вӗсем. Малтан эпӗ тӗрлеме, ҫыхма юрататтӑмччӗ. Халь вара мана ҫакӑ питӗ килӗшрӗ. Малалла ҫак ӗҫпе эпӗ ӗҫлесшӗн. Хам та килте пушӑ вӑхӑтра ҫак япалапалан малалла ӗҫлеме тӑрӑшасшӑн. Ҫак мастер-класс ирттернипе ирӗксӗр хама килме хушрӑм ҫакӑнта, потому что чун-чӗре туртать, хитре япаласем тӑвас килет, хамӑн та учительсемпе свободно калаҫса ларас килет. Ҫакӑн пек мастер-классем пире учительсемпе ҫывӑхрах пулма вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех те эпир ачасен проблемисене те обсуждать тума пултаратпӑр ҫакӑн пек мастер-классенче и чун-чӗрепе канатпӑр. Информатика класне те учительсем вӗрентме мар, вӗренме килнӗ. Кунта вӗсем шкул сайтне хӑйсем ҫинчен кӗске информаци вырнаҫтараҫҫӗ. Сайтра эпир нумай ҫӗннине пӗлетпӗр. Халь пӗтӗм учителӗн, пӗтӗм ҫынсен хӑйсен сайчӗсем. Эпир унта сайт урлӑ пӗр-пӗринпе информаци кӑларатпӑр, информаци нумай информаци пӗлетпӗр. Халь пирӗн вон электронный журналсем пӗтӗмӗшӗн, пӗтӗм шкулӗпе родительсе, ашшӗ-амӑшсене питӗ ҫӑмӑл вӑл меслетпе усӑ курма, мӗншӗн тесен шкула килмелле мар, килтенех интернета кӗреҫ родительсем, ашшӗ-амӑшсем пӑхаҫ, ачисем вӗсен мӗнле вӗренеҫҫӗ. Электронлӑ журнал тултарнисӗр пуҫне вӗрентекенсем сайта хыпарсем вырнаҫтараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ валли пӗлтерӳсем ҫыраҫҫӗ, тӗрлӗ программа усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗренекенсене те каникул вӑхӑтӗнче шкулта хапӑл. 11-мӗшсемпе 9-мӗшсен канма вӑхӑт ҫук. Кашни кун экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Ку е вӑл темӑна ӑнланманнисене те каникул вӑхӑтӗнчи урока йыхӑраҫҫӗ. Спортзалта та ача сасси янӑрать. Паян та кунта вӗрентекенсем пӗрремӗш класс ачисемпе ашшӗ-амӑшӗ валли ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Ӳнер пӗрлештерет чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе искусство каҫӗ акци иртет. Культура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кун Чӑваш Енри музейсенче, театрсемпе библиотекӑсенче те ӑсталӑх класӗсем, концертсемпе куравсем иртӗҫ. Раҫҫейпе иртекен акцин тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрлӗ ҫулти ҫынсене тӑван ен искусствипе, культурипе тата унӑн историйӗпе паллаштарасси. Ҫавна май чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче «Аида» опера, Чӑваш драма театрӗнче «Юратупа кавӑн» спектакль курма май пулӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Шуршӑлти космонавтика музейӗнче, наци библиотекинче тата ытти культура учрежденийӗсенче те пуян программа хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.